ysmyddais i fan hyn, ac hefyd dwi'n dangos chi sut i rhoi GIF wedi animeiddio mewn i Premier Pro. Sef y rhaglen ni'n defnyddio nawr i golygu fideos. Nawr, mae GIFs fel hyn, dydyn nhw ddim yn ffilm, so chi methu arbed nhw, safio nhw, a wedyn rhoi nhw mewn i Premier Pro, fyddwn nhw ddim yn gweithio. So mae'n rhaid chi troi nhw mewn i fformat mae Premier Pro deall, a mae hwnna yn MP4. So dyma ffordd ni'n mynd i wneud e. Fi'n ffindio yr GIF wedi animeiddio. Fi lawr lwythio fe, so fi'n save image as, a mae chi'n gallu gweld mae hwnna'n GIF gyda fi ac mae fe yn y downloads a fi'n gwasgu save. Nawr, os fi yn mynd nawr, mae hwnna chi'n gallu gweld, mae wedi safio fan hyn. So, peth nesaf mae angen i fi gwneud ydy rhoi hwn yn y ffolder cywir. So, da i nôl i wneud hwnna nawr. Yr ail cam yw troi e mewn i GIF. MP4, so mae angen i logio mewn i'n cyfrif hwb ni fan hyn. So mae cyfrif hwb gyda pob disgybl yn yr ysgol ac wedyn dwi yn mynd mewn i fe fan hyn. Ar ôl mynd mewn, dwi'n mynd i Adobe Creative Cloud ac wedyn mae hwn gyda ni gyd hefyd. A beth dwi'n mynd i wneud ydy mynd mewn ac newid e. So os chi'n gweld fan hyn, mae tools gyda ni fan hyn, mynd draw fan hyn ac chi'n gweld video tools ac dwi'n gallu convert to MP4. So fi'n clico hwn fan hyn ac beth fi'n mynd i wneud nawr yw just chwilio am y llun na a rhoi e mewn. Okay, so browse my device. Dwi'n gwybod bod e yn downloads gyda fi a chi'n gallu gweld e hwnna yw fan hyn. A beth mae hwnna'n mynd i wneud? Mae hwnna'n mynd i troi e mewn i GIF a nawr, i MP4 a fi'n gallu lawrlwytho fe nawr. Ar ôl lawrlwytho fe, dwi'n gallu defnyddio fe wedyn yn Premier Pro gyda dim problem o gwbl. So, gobeithio mae hwnna'n helpu.